يا طالبا للعلم يرجو نفعه، اسمع نصيحة ناصح معوان. أخلص لربك في أمورك كلها. Маршалла ду шуьга, хьоме махкахой, тахана вай рогӀера Ӏибадат аьлла йолу передача дӀахьур ю Дала мукъалахь, тӀаккха иштта хьаяхьаш ма-хиллара ламазан кеп аьлла йолу тема юьйцур ю-кх вай. Цу тӀехь вайна гӀо деш ву Илсхан-Юьртара Хьажи, Дала къайле цӀанйойла цуьнан, цӀарах йолчу Российский исламский университета ислам бакъо кафедрин куьйгалхо, иштта Нохчийчоьнан дог аьлла долу Кадыров Ахьмад-Хьажи цӀарах маьждиган имам Эльмурзаев Дукхваха-Хьажа. Дукхваха-Хьажа, хьуна Дела реза хуьлда тахана хӀокху передачехь дакъа лацарна а, тхан хеттаршна ахьа жоьпаш даларна а. ТӀаккха хӀара передача дӀайолалуш, дуьххьара хаттар муьлханиг дала лиънера хьуна аьлча, вай кхул хьалхара передачехь иштта ламазан кеп юьйцуш, цуьнан рукнаш юьйцуш хьадогӀуш дара вай, тӀаккха тӀаьххьара хьахийнарг Фатихьат бохуш йолу рукна яра-кх вай. Иза вайна ма-хаъара, деза сурат ду, еза рукна ю ламазех, иза муха хила еза, цуьнан бехкамаш бийцара вай, тӀаккха оцу Фатихьатан тӀаьхьа сураташ ду-кх доьшуш. И вай динехь, суннатехь муха ду и хьадеана и сураташ дешар, муьлхачу ламазашкахь, муьлхачу ракаӀаташкахь иза деша дезаш ду уьш? بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Делера салам-маршалла ду махкахошка, Дала хӀара вай передача беркате йойла. Дала вайна хӀара дӀакхехьа тавфикъ, могашалла лойла. Ткъа вай хӀара передача дӀайолаялале хьалха, ала лаьара суна, хӀара передача дӀайолаелча дуьйна дӀа, хӀара кхоьллинчу дуьйна дӀа, хӀара дӀакхоьхьуш кхуза вогӀий, нахана дӀахьоьхуш, пайда луш Хьасан-Хьажа вара вай, Дала декъала войла иза, Дала къинхетам бойла, Дала ялсаманин хьаша войла цунах. Бакъдолуш вай массарна вовза а вовзуш, массарна веза а везаш, дуккха доккха шегахь Ӏилма а долуш, шен Ӏилманца Ӏамал еш а волуш вара иза. Делан кхел лелаеш ю Ӏала вахьа, цамгарца лаьцна дӀакхалхар нисделла цунна. Дала къинхетам бойла цунах. Цунна беркат дора дерриге, цунна хӀокху передачех вайна мел хила болу пайда нахана хӀокхунах. Дала мукъалахь пайда хир бу. И ял цунна дӀакхочур ю, хӀунда аьлча хаза хӀума, нийса хӀума, бакъдолу хӀума юкъадаьккхинчунна и дӀа мел доьду ял хир йолуш ю-кх цигахь. Дала мукъалахь, Делан пурбанца сецчара дӀаяхьа хӀуссур ду вай. Вайна ма-хаъара, оцу ламазан арканаш 13 рукн ю уьш, церах Фатихьат, бисмил Фатихьат дешар дӀаяьлча, и рукн дӀаяьлча, суннат ду сурат дешар. Сурат дешара, Къуръан чуьра сурат дешара, я аят дешар сурат чуьра, иза суннат ду. И суннат хьанна ду? Стаганна а ду иза, зудчунна а ду иза, беранна а ду иза, массарна а суннат ду иза. И хьанна ду? Ша дӀахӀоьттина ламаз деш волчунна, юха имамана суннат ду иза. Суннат ду бохург ду, и дича ял ю цунна, и ца дешна аьлла, къа хир дац цунна. Делахь Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаьхьавазархьама, и сурат Фатихьа дешчул тӀаьхьа дешар суннат ду. ХӀунда аьлча хьадис ду цу хьокъехь деана, Бухарис, Муслимс цӀена дийцина хьадис ду иза. Абу Къатада, Дела реза хуьлда цунна, цо дийцина: «أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يقرأ في صلاة الظهر في الركعتين الأوليين بفاتحة الكتاب وسورة في كل ركعة، وكان يسمعنا الآية أحيانا، وكان يطيل في الأولى ما لا يطيل في الثانية، وكان يقرأ في الركعتين الأخيرتين بفاتحة الكتاب في كل ركعة، وكذا في العصر، وهكذا في الصبح», аьлла хьадис ду. Оцу хьадисо вайна пайда луш дерг хӀун ду, вайна хьахоуьйтуш дерг хӀун ду? Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Фатихьа дешчул тӀаьхьа ламазан хьалхара шина ракаӀатехь цо сурат доьшуш хилар. Цундела вайна суннат ду иза. Масала, делкъа ламазан хьалхара ши ракаӀат, Ӏуьйра ламаз ши ракаӀат бен дац, цундела шинне ракаӀатехь цо дуьйцур ду. Малхбуза ламазан хьалхара ши ракаӀатехь, маьркӀажа ламазан хьалхара шина ракаӀатехь, пхьуьйра ламазан шина ракаӀатехь. И сурат дешар суннат ду. Ша дӀахӀоьттина волчу ламаз деш волчунна, имамана иза суннат ду. Ца дешна аьлла, къа хир долуш дац цигахь. Юха и сураташ дешар бес-бесара ду уьш, ХӀоранна шен-шен сураташ ду жайнахь билгалдина пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, доьшуш хилла. Масала, иза вай хьалаьцча Ӏуьйра ламаз, делкъа ламаз. Ӏуьйра ламаз, делкъа ламазна юкъахь доьшу, оцу шина ракаӀатехь доьшу, тӀивалул муфассал олуш сураташ ду. Уьш хӀун ду? Хьуджурат сурат тӀера, Ӏамма ятасаалун, Наба сурат тӀе кхаччалц дерш ду. Уьш дегӀанаш ду. ХӀунда аьлча Ӏуьйра ламазехь, делкъа ламазехь доьшуш ду уьш хьалхара шина ракаӀатехь. ТӀаккха малхбуза пхьуьйра ламазна авсатул муфассал олу цара, юкъа барамехь дерш уьш хӀун ду? Ӏамма, Наба сурат тӀера, Ӏамма ятасаалун тӀера, ваддухьа тӀе кхаччалц дерш, уьш юкъа барамехь дерш ду. МаьркӀажа ламазехь доьшуш дерг, иза доцанаш ду. Доцанаш хӀун ду? Ваддухьа тӀера суратун Нас тӀе кхаччалц ду уьш. Уьш имаманна ду дешар суннат. Маца ду? Масала, имама ша ламаз деш ву иза, шена тӀаьхьа берш бовзуш ву-кх иза. И ламаз дахдарца реза бу-кх уьш, церан могушалла йойзу даим хьалелаш нах бу уьш цунна маьждиге. Иштта нах хилча, цо дегӀанаш деша мегар ду цигара, Хьуджурат тӀера шен Наба тӀе кхаччалц. Кхидерш дегӀанаш деша мегаш ду, хӀунда аьлча цунна бовзуш бу уьш, дуй, дахдарна реза бу уьш, церан могушалла йойзу, церан хьал дойзу цунна. Амма кхечу меттехь валахь иза, цхьа доккха маьждигехь ву хийра бохуш нах хуьлу цига. Масала, дог цӀе йолу маьждиг ду, вайна ца бовзуш нах боху, кхечу пачхьалкхенаш боху, кхечу регионашкара боху, церан хьал ца дойзу. Цундела цигахь доцанаш доьшу, доцанаш дешар цигахь суннат ду, цунна дахдан мегар дац цунна уьш. ТӀаккха маьркӀажа ламаз вайна ма-хаъара доца долу дела, хан а кӀезиг йолу дела, цигахь доцанаш доьшуш ду. Цигахь доцанаш доьшур ду цо. Доцанаш хӀун ду? Ваддухьа тӀера суратун Нас тӀе кхаччалц, Къул хӀуваллаху, Инна аӀтайнакал кавсар, кхидерш, кхидерш, ваттини ваззайтун, уьш цигахь дешар суннат ду цунна. Уьш дегӀанаш дешар деза ду боху, уьш деша мегар дац боху ма дац и цигахь. Ӏуьйра ламазехь хьо цхьаъ валахь а, масала, хьалха доца а деша йиш ю-кх хьан? Уьш ша валахь амма мелла дегӀанаш дешар цунна деза ду, хӀунда аьлча ша лаьтташ валахь ламазана, шена мел луъу шен цӀахь я ша дӀахӀоьттина валахь, кхиниш хьоьжуш боцуш, цуьнга сагатдеш боцуш балахь, шен хаза мелла дегӀ, шен Фатихьат дешар, сурат дешар, иза-м гуттар а деза ду цунна. ТӀаккха сурат дешар суннат, сурат аьлча хӀун ду? Дуьззина сурат деша бакъо ю цунна. Оцу суратах цхьа аят дешац вай дешча, уггар лахара барам цхьа аят дешар цо. Масала, цхьа аят дешча, кхочуш хуьлу и суннат. Суннат бух кхочуш хуьлу. Оцу суннат бух кхочуш хуьлу, аслу суннат кхочуш хуьлу цигахь. Амма деза дерг, цунна гӀоле дерг, кхо аят доьшур ду цо. Кхо аят. Кхо аят доьшур ду. И кхо аят дуьззина сурат хилар деза ду иза. ХӀунда аьлча уггар вай доцу сурат кхо аят дерг ду, масала, «Инна аӀтайнакал кавсар» дерг, Кавсар сурат. Ӏелам наха, Дела реза хуьлда царна, цара аьлла жайнахьа, дуьззина сурат дешара, иза гӀоли ду деха сурат юкъара дуккха аяташ дешарел. ХӀунда аьлча и сурат жима далахь, и дуьззина хилча, шен буьззина маьӀна цунна дуй, хьало цо. Шен сацар дерриге маьӀнаш кхочуш хуьлу цунна. Амма дерриге сурат ахь юкъара аяташ хьаэцча, шен дуьззина маьӀна кхочуш ца хуьлу дера, дуьззина сурат дешар деза ду вайна, аяташ кӀезиг далахь цуьнга. Таравихь ламаз доцург. Таравихь ламазехьа вайна и сурат деха далахь, цу юкъара дуккха аяташ дешар гӀоли ю вайна, доцу дош сурат дешарел аьлла, уьш Ӏелам наха жайнахь билгалдина ду иза. Таравихьахьа дуьззина Къуръан чекхдаккхар деза ду. ХӀунда аьлча мархи баттахь доьссина ду Къуръан, цундела дуьззина чекхдаккхар деза ду, цундела мелла дукха дешийтархьама цигахьа, дерриге дешийтархьама. Шайн денош кхаьжна цунна декъа а декъийтина, хьан дешийта. Эцунна деза лоруш ду цигахь. Дела реза хуьлда хьуна, цу тӀехьа ахь хьайн къамелехьа хьахдира-кх, имамана а ду иза, тӀаккха ша ламаз деш волчунна а ду иза, и сураташ дешар суннат аьлла. ТӀаккха деза а ду аьлла. И имаман тӀаьхьахӀоьттина волчунна муха ду и сураташ дешар, тӀаккха цунна суннатехь дац-кх и дешар, хьан хетарехь, цо деша ца деза и, муха хила деза, цуьнца долу хьал муха ду? Ткъа имаман тӀаьхьахӀоьттинарг маъмум ву-кх иза. Цо Меллиш доьшуш долу ламазаш дуй, масала, меллиш доьшуш долу ламазаш хӀун ду? Делкъа ламаз ду, малхбуза ламаз ду. Цигахьа меллиш доьшуш ма дай, меллиш ду, чӀогӀа доьшуш ламазаш дац уьш. Цигахь дешар суннат ду цунна. Цигахь дешар суннат ду цунна. Масала, имам хьалхаваьлла делкъа ламазехь. Иза шен Фатихьат дешна, цо меллиш сурат ма доьшу шен. ТӀаьхьахӀоьттина волу маъмуманна и сурат дешара, шен сурат дешара деза ду цунна. Амма чӀогӀа доьшуш долчу ламазехь, масала, чӀогӀа доьшуш дерг хӀун ду, маьркӀажа ламаз ду, пхьуьйра ламаз ду, Ӏуьйра ламаз ду. Имам хьалхаваьлла. Имам чӀогӀа доьшучу хенахь, и маъмумо хӀун дан деза? Цо оцу имамо доьшуш долу сурате ладогӀур ду. ХӀунда аьлча, сийлахь долу Къуръан чохь Дала боху: «Ва иза къуриал Къуръана фастамиӀу лаху». Къуръан дешча, аша ладогӀалаш цунга. ЛадогӀа дезаш ву иза имам. Имаме ладогӀур ду цо, ойла а еш, ладугӀуш, цунга хьажар, иза ду цунна хьокъехь суннат. Деза дерг и ду цунна. Имамо доьшу сурат долуш, хӀара сурат доьшуш хилар и деза дац цигахь. Делахь, цунна имамо сурат доьшуш валахь, оцу тӀаьхьахӀоьттинчо и сурат дешара чӀогӀа доьшуш долчу ламазехь суннат долуш меттигаш ю, цунна мегар долуш цигахь. И хӀун ю? Масала, имам доьшуш ву, оцу тӀаьхьахӀоьттинчо хезаш дац-кх иза. Хезаш дац цунна иза. Генахь ву иза, масала, микрофон сецна цунна, болх беш яц цунна. Я хийла дуккха бахьанаш ду. ТӀаккха дешара цунна шен сурат дешара, и ламаз чӀогӀа доьшуш ламазех далахь иза, дешара суннат ду цунна. Иштта имамо ца дийши-кх и сурат. Имамо ца дийши-кх, тӀаккха тӀаьхьахӀоьттинчунна дешара деза ду. Я къора ву иза, маъмум тӀаьхьахӀоьттина къора ву, имамо доьшуш долу сурат ца хеза цунна. ТӀаккха дешара суннат ду цунна. Кхин цхьа меттиг билгал йо Ӏеламнаха. Имамо доьшуш дерг хазам хеза цунна цхьа, гӀовгӀа хеза цунна. Амма хьан доьшуш дерг цунах ца кхета иза. Дешнашех ца кхета и, дешнаш билгал ца довлу цунна. ТӀаккха дешара маъмуманна суннат ду иза. Кхин цхьа меттиг хьайо Ӏеламнаха и сурат дешара маъмуман чӀогӀа доьшуш ламаз дан. Масала, тӀаьхьа виснарг. Масбукъ ву-кх тӀаьхьа виснарг, иза имам хьалхара ши ракаӀат ди цо, шен сурат, Фатихьат деш, сурат деш. ТӀаьхьара, масала, делкъа ламаза тӀаьхьара, я пхьуьйра ламаза тӀаьхьара шина ракаӀат тӀе кхиий-кх иза. ТӀекхиъча, и сураташ доьшуш йолу меттиг дӀа ма яьлла цунна, кхел тӀаьхьа висина волчунна. Цунна шен ламаз кхочушдеш имамо салам деллачул тӀаьхьа ши ракаӀат дуьсу цунна. Оцу шина ракаӀатехь и сурат дешара маъмуман цигахь деза ду боху цара. ХӀунда аьлча цунна ламаза оцу суратах даьсса ца хилийта. Ламаза сурат ца доьшуш цунна ца хилийта, хӀунда аьлча хьалхара шина ракаӀате ларийна вац иза, цундела шен ламазехь Фатихьат кхин сураташ хилийтархьама, и тӀаьхьара долу шина ракаӀатехь дешара деза хир ду цунна аьлла Ӏеламнаха. Иза хьахо ду. Ахьа хьайн къамелехь хьахаадира иза, амма кхин цхьа хӀума ахь тӀетуху хила лаьара цунна, цхьадолу ламазаш шайна чохь Фатихьат, сураташ чӀогӀа доьшуш дерш хуьлу, меллиш доьшуш дерш хуьлу. ТӀаккха и чӀогӀа доьшуш долу ламазаш, масала, ша лаьтташ волчунна, имам воцуш, ша цхьанхьа деш волчунна деза дуй и чӀогӀа дешар, тӀаккха муьлхачу меттигашкахь доьшуш ду уьш. ТӀаккха ламазаш доькхуш деш валахь, нагахь санна, цо муха доьшур ду, чӀогӀа доьшур ду я меллиш доьшур ду, цунах лаьцна хӀун эр дара? Вай ламазаш декъна ма дай, масала, дийнахь деш долу ламаз ду вай, делкъа ламаз ду, малхбуза ламаз ду. Цигахь меллаш доьшур ду. Меллаш деша бохург ду, шен дагахь дешар боху маьӀна дац. И чӀогӀа билгал дан дезаш хӀума ду иза. ХӀунда аьлча меллаш дешар бохург ду, ахь мел доьшуш долу Фатихьат, ахь мел доьшуш долу сурат, ахь мел олуш долу азкараш ламазехь, масала, Аллаху акбар аьлла ламаз дехкар, самиӀаллаху лиман хьамидаху, субханаллах, валхьамдулиллах. Муьлхха деш долу зикра, цуьнан барам хӀун бу, ахь и барам кхочуш ца бича, хьан ламаз де хир доцуш. Иза хьайн лергашна хезчу барамехь дӀаала дезаш ду иза. И чӀогӀа важный момент ю иза, хӀунда аьлча цхьаверг хуьлу, мотт меттахь беш вац иза. Доьшуш ву иза, мотт хьабеш вац иза. Цо мотт хьабичий, цо и дош дӀаолуш дацахь, шен лерг, масала, юкъа барамехь хезаш ву-кх иза. Къора вац иза. Шен лергашна хезчу барамехь, и Фатихьа деша дезаш ву иза, и сурат деша дезаш ву иза. Ша вахьтоӀуш хенахь олуш долу Аллаху акбар ала дезаш ву иза. Дагахь дешарх и рукн кхочуш ца хуьлу, къираат, дешар бохуш, чтение бохуш дерг хӀун ду? Ахь и дош дӀа а олуш хьайн лергашна хезаш барамехь, уггар лахара барам и бу. И чӀогӀа ларбан безаш бу и, хӀунда аьлча хийла хеза хьуна, балда меттахь деш дац цо, мотт меттахь беш вац цо, ламаз деш ву иза. И къираат дац, и дешар дац, и рукн кхочуш ца хуьлу цигахь, эцу сурат, суннат кхочуш ца хуьлу цигахь. Иза меллаша доьшучохь ду, делкъа ламаз ду, и малхбуза ламаз ду. Амма маьркӀажа ламаз, пхьуьйра ламаз, Ӏуьйра ламазехь чӀогӀа дешар. ЧӀогӀа дешар бохург ду, уллехь хьуна стаг хилча цунна хезар дош. ЧӀогӀа дешаш ламазаш ду уьш. Вайн хьайна лергана хезачу барамехь и массо а ламазехь деша дезаш ду. Цхьа а без исключения. Амма чӀогӀа дешар Ӏуьйра ламазехь, маьркӀажа ламазехь, пхьуьйра ламазехь, иза чӀогӀа дешаш дезаш долу ламазаш ду уьш. ХӀунда аьлча пайхамар, Ӏалайхи, хьадисашкахь пайхамар тхуна хазийтара цхьайолу хенашкахь ша доьшуш дерг аьлла. Уьш деана ду цигахь. ТӀаккха вай ма хаъара, маъмумо цигахь чӀогӀа доьшучохь шен ладугӀуш Ӏийр ву-кх иза. ХӀунда аьлча хьадис ду цу хьокъехь деана, Ӏубадат ибн Самит, Дела реза хила цунна. Цхьаъ ламаз деш вогӀуш хенахь пайхамар тӀехьа сурат, пайхамар сурат доьшуш хилла, важа а хилла тӀехьа доьшуш. Ламаз дина ваьлча пайхамар аьлла: «إذا كنتم خلفي», шу шена тӀехьа ламаз деш хилча, шена тӀехьа хӀиттина. «فلا تقرؤوا إلا بأم القرآن». «بأم القرآن», Фатихьат, бисмил Фатихьат бен ма дешалаш, шу тӀаьхьахӀиттина далахь, ша доьшучунна хезаш далахь, Фатихьат бен шена тӀехь сурат ма дешалаш, «فإنه لا صلاة لمن لم يقرأ بها», и Фатихьат ца дешчун ламаз хир долуш дац шуна. И бохург ду, сурат ма деша, Фатихьат деша шу шена тӀаьхьахӀиттина далахь, боху маьӀна ду цунах. Вай хьахийра иза, доькхуш деш долу ламаз. Масала, делкъа ламаз, вайна ма хаъара, меллаша доьшуш ламаз ду-кх. Малхбуза ламаз меллаша доьшу. И ламаз диснарг, масала, я хьалха диснарш ду, хьо ца кхеташ хилларш ду, я лара ца вина, цхьацца бахьаненна дисина хуьлу, я ледарло йина дисина хуьлу. Уьш доькхуш дечу хенахь муха хир ду? Масала, ахь делкъа ламаз буьйсанна доькхуш доккху ахь. Я маьркӀажа ламаз, пхьуьйра ламаз дийнахь доькхуш доккху ахь хьайн диснарг. Цуьнан барамехь Ӏелимнаха, Дела реза хуьлда царна, цара хӀун боху, маьркӀажа ламаз малх дӀабуьсучул тӀаьхьа Ӏуьйра ламаз хан тӀекхаччалц, оцу юкъахь ахь деш долу ламаз дуй, доькхуш далахь а уьш деш деш, цигахь чӀогӀа дешар суннат ду цунна хьалхара шина ракаӀатехь. И делкъаниг далахь. И делкъаниг далахь, иза малхбузаниг далахь, хьо буьйсанна доькхуш деш вуй хьо. ХӀунда аьлча вай тергал еш ерг хӀун ю, и ламаз доькхуш долу хан ю вай тергал еш ерг, хьалхалерниг ада, шен хеннахь деш долу хан яц вай тергал еш ерг. Цундела малх дӀабуьсучул тӀаьхьа Ӏуьйра кхойкхалца, малх хьакхеццалц йолу оцу хенан юкъахь вай деш дуй ламаз, иза чӀогӀа доьшур ду вай хьалхара шина ракаӀатехь. Амма малх хьакхеттачул тӀаьхьа дийнахь доькхуш деш дуй вай буьйсанна дисина долуш долу ламаз. Буьйсанна ламазаш, чӀогӀа доьшуш ламазаш ду-кх вай, хьалхара ши ракаӀат. Иза меллаша доьшур ду вай. Масала, пхьуьйра ламаз вай дийнахь, масала, делкъа хенахь далахь, малхбуза хенахь далахь, доькхуш дечу хенахь и меллаша доьшур ду вай. Иза суннат ду цигахь. Иштта дешар. И вуьшта деш ламаз догӀур ду боху маьӀна дац иза, делахь деза дерг, гӀоле дерг, вайна йолехь дерг ду-кх иза. Ӏуьйра ламаз, масала, и къаьстина ламаз ду, хӀунда аьлча иза чӀогӀа доьшур ду. Иза хьалха буьйсанна деш далахь чӀогӀа доьшур ду, дийнахь деш далахь чӀогӀа доьшур. И хӀунда ду? И юкъа къастош долу дела. Иза я буьйсанна ламаз ду аьлла дац, я дийнан ламаз аьлла дац аьлла Ӏеламнаха. Цундела иза шинне хенахь ши ракаӀат бен да, цундела чӀогӀа доьшур ду цигахь. КхидӀа вай къамел дӀахьош, керла рукнан тӀе довлийта лаьара вай, иза хьахийта лаьара, и рукна къиям ю-кх вайна ма хаъара, ша ца хилча ламаз а ца хуьлуш, и ламазан дӀахӀоттар ду-кх. Дуьххьара ламаз дӀадоьхкучу хенахь дуьйна нийса цунна дӀахӀоттар, тӀаккха оцу къияман дӀахӀоттаргахь вай динехь хьадаьхкина бехкамаш муха ду, муха хила дезаш ду и къиям? Оцу 13 рукнах цхьа рукн ю къиям, ламазан дӀахӀоттар. ДӀа а хӀоьттина нийса ламаз дар. Иза, и къиям парз ламазехь ваджиб ю иза, парз ю иза, рукн ю иза, парз ламазехь. Иза ницкъ кхочуш волчун ирахӀотта. Масала, дӀахӀотта ницкъ кхочуш ву-кх иза. Могушалла ю цунна. ТӀаккха и дӀахӀоттар фарз ду цунна. Обязательно, оьрсийн маттахь аьлча, ца хилча йиш йоцуш. ХӀунда аьлча Дала шен сийлахь долчу Къуръан чохь боху: «وقوموا لله قانتين». Хьастаделла Далла дӀахӀитта. Ӏелимнаха оцу аятера далил лаьцна ламазехь дӀахӀоттар важиб хилар. ХӀунда аьлча кхечу метташкахь цхьанний меттехь дӀахӀоттар важиб ма дац и вайн. Цхьанний меттехь вайн дӀахӀоттар обязательно долуш меттиг ма яц Ӏибадаташкахь. Цундела и ламазехь ду аьлла, цу тӀе даьхьна цара. Ламазехь дӀахӀоттар иза рукн ю, иджмаъ, массо а Ӏелимнехан иджмаъ хилла дӀахӀоттар парз ламазехь далахь, хьо ницкъ кхочуш валахь. Ницкъ кхочуш ву бохург ду. Цхьамма гӀо дарца хьо дӀахӀоттуш валахь, дӀахӀотта везаш ву. Масала, цхьаберг ду, со ира дӀа ца хӀоттало. Я, масала, Ӏасанца дӀахӀотталуш ву-кх иза. Ӏаса цхьа хьал ца эцча, со дӀа ца хӀоттало. Цундела аса ваха а хиъна ламаз дийр ду бохуш дерг мегар дац цига. Ӏасанца дӀахӀотталуш валахь, дӀахӀотта везаш ву цига. Цхьа хӀума хьалаьцна дӀахӀотталуш валахь, дӀахӀотта везаш ву цига. ХӀунда аьлча, масала, ах Фатихьат дешшал дӀахӀоттало-кх иза. Со Фатихьат дешшалца ирахь ца латтало аьлла, ваха а мегар дац цунна. ХӀунда аьлча шариӀатехь бакъо ю: «الميسور لا يسقط بالمعسور». И дерриге хӀума хьоьга ца дало аьлла, и далуш дерг тӀера долуш дац хьуна. Цундела ша ира хӀотталучу бахьана Фатихьат ах дешшалц ирахь латтавелли и, ша ца латталучу беттахь ваха а хиъна дийр ду со тӀаккха. Амма ша ира хӀотталуш барамехь, я дӀатевжина, масала, ира хӀоттало-кх иза, я пен тӀе куьг диллича ира хӀоттийна латтало-кх иза, тӀаккха а тӀаьхьа ду цунна иштта ирахь ламаз дар. ХӀунда аьлча чӀогӀа йоккха рукн ю иза ламазехь. Цундела цунна барам хӀун бу? Нисса шен букъ нисбина, дӀахӀоттара, цунна парз дерг хӀун ду, нисса букъ бина, оцу рукуӀан уггар лахара барам хӀун бу? Масала, шина куьйга кера юккъе гонаш тӀе кхаччалц, масала, вахтахьара ю. Оцу барамехь хьо улле а ваша, дӀахӀоттар лоруш дац. Бохург ду, хьо хьалха вахтаьӀна хила везаш вац хьо, тӀехьа дӀатаьӀна хила везаш вац хьо, аьтту агӀор таьӀна хила везаш вац хьо, я аьрру агӀор таьӀна хила везаш вац хьо. Нисса дӀахӀотта везаш ву хьо. Хьан я дегӀ нисдина дӀахӀотта везаш. Амма хьалха дикка вахьа вахана ву-кх иза. Уже рукуӀ бараме кхочуш бараме вахана-кх иза. Цунна герга ву-кх иза. Ирахь волчул а оцу рукуӀан герга ву-кх иза. Иза ира хӀоьттина лорур вац. Иза дӀахӀоттар дац, къиям дац иза. Эцу къиямехь деш дерг цо, я Фатихьат хир дац цунна. ХӀунда дерриге Фатихьат вай муха деша дезаш ду? Ирахь а ваша, дӀахӀоьттина а ваша, дан дезаш ду цо. Деза дерг хӀун ду? Шен нисса, шен букъ нисбина, хьалтаьӀна а воцуш, мало еш а воцуш, ламазехь мало ярца дӀахӀоттар вайн чӀогӀа вон дика лерина дац. Макрух ду иза. И бохург хӀун ду, цхьа мало еш, карах ца долуш латта. ХӀара шен ши ког белшах тера дӀа а нисбина, нисса къилбехьа а вирзина, шен корта дукха вахтаӀийна а боцуш, дукха хьалтаӀийна а боцуш, жимма корта вахьа а таӀийна, ша сужуд до метте а хьоьжуш, шен букъ нисбина, шен белш нисйина, оьзда, оьзда, Далла хьалха дӀахӀуттучу уггар оьзда, уггар нийса, уггар гӀиллакх долуш, уггар дӀахӀотта везаш ву иза. ДӀа а хӀоьттина, тӀаккха шен ламаза кхидӀа болх бийр бу цо. Иза ницкъ кхочуш волчун ду. يا طالبا للعلم يرجو نفعه. Дукха хьажа тӀаккха хӀинца, и къиям муха хила езаш ю, хьагойтий ахь вайна? Цуьнан царна хила дезаш долу бехкамаш муха ду, иштта билггал шен бӀаьргаш царна хьагуш хилча гӀолехь хуьлура иза. Мегар ду. Масала, къилбехьа вирзина ву хӀара хӀинца. Цо хӀун дийр ду? Дуьххьара шен ши ког нисбийр бу. Ши ког ша барамехьа, къилбехьа а бирзина, ша барамехь дӀанисбийр бу цо. Дукха дас бахана хир бац цунна, тӀетта бахана хир бац цунна. Шен шина кога тӀе ваза а велла, цхьана кога тӀе товжар доцуш, вукху кога тӀе товжар доцуш, ши ког тӀетта бахана а боцуш, нисса иштта дӀахӀуттур ву иза. Шен ши куьг вахьадохуьйтур ду цо. Буйнаш бийр бац. Ши дӀа а хецна, шен ши куьг, белш нисйина, корта муха хир бу, дукха вахьтаӀийна а хир бац цо, хьалтаӀийна а хир бац цо, шен жимма вахьа а таӀийна, жимма шен бӀаьргаш ша сужуд до метте хьежа а беш, ламаз доьхкур ду цо иштта, шен Фатихьат уьш доьшур ду, цо шен сура дерриге къиямехь деш дерг уьш дан дезаш ву иза. ДӀаса хьоьжур вац, дукха ваха хьоьжур вац, дукха хьала хьоьжур вац, нисса хьая, сужуд ду метте хьоьжуш, иштта дӀахӀуттур ву иза. يا طالبا للعلم يرجو نفعه. Ткъа масала, цхьаверг вахьтаьӀ букъ сеттина хуьлу. Я цхьа дӀатаьӀна бен дой, и дӀахӀоттар шен тар ца луш хуьлу. Цунна шен ницкъ кхоччу барамехь вахьтаьӀна ламаз дийр ду цо. Масала, хьалха иштта вахьтаьӀна валахь иза, шен рукуъ дан барам кхаьчча, кхин вахьтаьӀча вер ву иза. Амма ша вахьтаьӀна, со вахьтаьӀна бен соьга ламаз ца дало аьлла, вахьа хиъна дан мегар дац цунна. Шен вахьтаьӀна ламаз дийр ду, шен Фатихьат доьшур ду, шен сурат доьшур ду. Рукуъ вахьтаьӀар барам тӀе ма кхаьччинехь, шен кхидӀа вахьтаьӀча, ша вахьтаьӀа луччул, вахьтаьӀча вер ву иза. Иза парз ламазехь дерг ду. Амма вайна дӀа ца хӀоьттичи ламазан къиям рукн кхочуш ца йичи мегаш ламазаш ду-кх вай. И шу ду суннат ламазаш. Масала, суннат ламаза цигахь вахьа хиъна дан мегаш ду и ламаз. ДӀатевжина дан мегаш ду иза. Делахь ял кӀезиг ю цигахь. ХӀунда аьлча Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла ду хьадисехь: дӀа а хӀоьттина ламаз дечунна уггар деза йоккха ял ю цунна, охьа а хиъна ламаз дечунна, дӀа а хӀоьттина ламаз дечунна ах ял ю, дӀатевжина, шен къилбе а дӀатевжина ламаз дечунна, охьа хиъна волчунна ах ял ю, гуттар а эшало цигахь. Деза дерг хӀун ду? ДӀа а хӀоьттина ламаз дар деза ду, делахь охьа а хиъна дан мегаш ду, инда суннат ламазаш дукха долу дела, уьш дуккха дар дезий долу дела, мичча хенахь хьайн цӀахь охьа хиъна хуьлийла хьо, кхечахьа машен чохь, масала, охьа хиъна хуьлийла хьо, хьуна и ламазаш дар деза ду. Уьш дукха хуьлу, бес-бесара бахьанешна хуьлу. Цундела хӀора ирахь ца латтийта, хьуна хало ца ян, бусулба дина атта дин ду хӀара, хало ян лууш дац хӀара. Хьуна охьа а хиъна ламаз дан бакъо елла цигахь. Охьа а хиъна ламаз дийр ду цо, тӀаккха шен рукуъ дар шен кепара хуьлу цигахь. Масала, охьа а хиъна ламаз деш хилча, цо рукуъ муха дийр ду? Цо шен Фатихьат деш, шен сурат деш, я деша дезарг деша а дешна, охьа хиъна волуш къиям деш санна ду цунна иза, дӀахӀоьттина волуш санна ма дай. Шен рукуъ дар хан, охьатаӀар хан тӀекхаьчча, шен шина голаш хьалха охьатаӀар барамехь уггар лахара барам бу цунна. Оццул охьатаӀа везаш ву иза. Шен голаш хьалха. Амма буьзна барам хӀун бу цунна? Кхин ша сужуд дечу метте иштта охьавахар. Сужуде охьавахар боху дац и, эцу метте шен корта примерно хир болуш кепара, эцце охьатаӀар, и гуттар дезниг ду цунна. Иза охьахаар кхин хьанна ду? Ирахь латта, дӀахӀотта ницкъ ца кхочуш верг. Масала, дӀахӀотта мегаш дац цунна. ДӀахӀоьттича корта хьевза цунна, бӀагур боху цунна. Я къаналлица хуьлийла цунна, я букъ лазар хуьлийла цунна. Дуккха я лоьраш мегар дац хьуна аьлла кхуьнга, дӀахӀотта мегар дац, охьахиъна Ӏан везаш ву. Я цамгар сов ер ю цунна, я цхьа кхерам бу цунна, дуккха бахьанаш ду цигахь. Я цхьа гуттар а хала хуьлу цунна ламазехь ша Далла тӀе ойла яхийтар догӀош, ирахӀоьттича, цхьа гуттар а хало йолуш хьал хилча, и парз ламаз далахь тӀехь, и парз ламаз далахь, охьа а хиъна ламаз дан мегаш ду цунна. Муьлххачу кепара охьахиъна а таваррук ду-кх и. Шен нис ламазан, масала, хьалхара шина ши бисмилла дӀадаьлча, аттахьиган охьа ма ховш вай. Ког дӀа а хӀоттабой, аьрру ког дӀа а бижбой. ТӀаккха Ӏимран бин Хьусайн хилла-кх, Дела реза хила цунна, цо боху: «كانت بي بواسير», шен бавасир цамгар яра боху. Шен цхьа цамгар хилла-кх цунна. ИрахӀоьттина ламаз далуш ца хилла цунна. «فسألت رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الصلاة», ша Делан Элчане хаьттира боху, ламаз муха де те ша? Ламаз муха дан деза ша, ирахӀоьттина, дӀахӀоьттина ламаз далуш вац ша. ТӀаккха Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, элира цунна: «صل قائما». ДӀахӀоьттина ваша, ирахь ваша ламаз делахь, хӀай Ӏимран. «فإن لم تستطع», хьан ницкъ ца кхачахь, ирахӀоьттина ламаз дан, «فقاعدا», охьа а хиъна ламаз делахь. «فإن لم تستطع», охьа а хиъна ламаз далуш вацахь, «فعلى جنب», дӀатевжина, аьтту агӀор дӀатевжина, къилбехьа вирзина, база лахьти чохь муха хуьлу? Лахьди чу вуьллуш стаг аьтту агӀор вахьа а вуьллий, къилбехьа а верзо, иштта дӀа а хӀоьттина ламаз дийр ду цо, доьшур ду цо, шен Фатихьат доьшур ду. А важа рукуъ до хан, сужуд до хан тӀекхаьчча, шен вахьа а хиъна, рукуъ дийр ду цо, шен сужуд дийр ду цо. Иза цунна цомгуш валахьа, иза бакъо ю цунна. Цунна яла оьшур яц цигахь. ХӀунда аьлча Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ахь могуш волуш, хьайга далуш долуш, хьо и деш валахь, цул тӀаьхьа могушаллица ахь вукху галдаьлча, и дуьззина ламаз деш санна ял хуьлуьйту хьуна цигахь. ХӀунда аьлча могуш валахьара ахь дийр ма дара дуьззина иза. Иза доккха боккха Делан къинхетам бу вайх беш Дала. Ламазехьа Фатихьат, цунна тӀаьхьа долуш долу сураташ чӀогӀа дешарх лаьцна хьахийра вай, ткъа уьш перз ламазаш дара вай дийцинарш, иштта суннат ламазаш дан а дуй шайна чохь и Фатихьат сурат, цунна тӀаьхьа долуш долу сурат чӀогӀа доьшуш, дешар деза долуш? Ткъа суннат ламазаш вай мутлакъ долу суннаташ олу цунах, хеца миччахь хенахь дан мегаш долу суннаташ. ТӀаккха ламазан хьалха долу суннаташ хуьлу вай, тӀаьхьа деш хуьлу вай, юха буьйсанна деш къиям, тахӀажжуд ламазаш хуьлу вай. Ламазан хьалхара, тӀаьхьара долу ламазаш, суннат долу ламазаш, иза шена лерган хезачу барамехь меллиш доьшур ду цо. Иштта хӀунда доьшур ду иза? Пайхамар, Ӏалайхиссалату, иштта дешна дела уьш. Суннат ду вайн иштта. Масала, вай мутлакъ деш долу ламазаш, миччахь хенахь дӀахӀоьттина долу ламазаш, уьш шена хезачу барамехь доьшур ду цо уьш. Амма къиям, тахӀажжуд ламазаш, уьш чӀогӀа дешарна, меллиша дешарна юккъехь доьшур ду цо уьш, цхьанне новкъарло еш дацахь. Масала, духьа ламаз. Духьа ламазна хьайна хезачу барамехь доьшур ду ахь, цигахь чӀогӀа доьшур дац ахь уьш. ТӀаккха вай парз ламазашах дерг хьахийра вай, юха оцу дийнахь пхи ламаз, хьокъехь и хилла, юха рузба ламаз ду вай. Масала, рузба ламаз парз ду, иза чӀогӀа доьшур ду. Дийнахь деш ламаз ду-кх иза. Как вай бакъо хӀу ю, правило эр ду-кх цунах, дийнахь деш долу ламаз меллиша доьшуш хуьлу, амма рузба ламаз парз долу дела, иза чӀогӀа доьшуш ду, кӀирнах цӀа бен догӀуш дац иза. Ӏийд ламазашехь ши ракаӀаташ ду уьш, чӀогӀа доьшу вай цигахь, суннат ламазаш далахь уьш, чӀогӀа доьшуш ду уьш. ТӀаккха догӀа дегӀаран ламаз, цигахь чӀогӀа доьшу, догӀа доьшуш долу ламаз. Бутт лацарна долу ламаз, бутт лаьтташ ламаз дой вай, цигахь чӀогӀа доьшу. Малх лаьтташ, дийнахь ма лоцу малх, и ламаз меллиша доьшу, шен хан ларъеш хуьлу цунна цигахь. ТӀаккха иштта ду церан барам. Цу тӀехь пурбанца дукха хьажа, таханлера вай передача дӀаерзор ю вай. Хьуна Дела реза а хуьлда кху передачехь дакъалацарна, тхан хеттаршна ахь жоьпаш даларна а, махкахой, шуна а хуьлда Дела реза, кхунга хьовсарна а, кхунах болуш болу пайда шайна хьаэцарна а. Дала вай Ӏамалшкахь нисдойла вай, Дала вай Ӏамалш, Ӏибадаташ къобал дойла, тӀаккха Дала вай тӀаьхье беркате йойла, Дала аьтту бойла массеран а. Ӏодика йойла, марша Ӏойла.